Apay, akastoy ti biyag. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano sumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, nagpailingad itinagan nga Eliza, nga iti agdama kat adda iti Hong Kong. Ngamsakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy a kablaaw. Kablaaw para kadalalin Hervacio Gonzales Prado iti Saudi Arabia, J.R. Prado iti Saudi Arabia, ni Romichelle Belaño ti Hong Kong, kan Romian Belaño iti Hong Kong, from Geoffrey Hervacio Gonzales. Kastama ta makablaawan ti De La Rosa family iti Ilagan City, Isabela, from Ray De La Rosa, ni Cara Ann Gutierrez iti Kuwait, Mandy Kurisay iti Taiwan, Layad Ana Rose iti Hong Kong, kan Adela Vergara iti Hong Kong. Ti Simon Medina kan Carmen Medina from Castañeda, Floresma. Ti Daligkong family iti Malapat, Cordon, Isabela. Confieso family iti Santiago City kan Bungabon, Nueva Ecija from Rose Ann Confieso. Shout out pa kani Mercy Mariano. Kablaaw iti kapamilyak dito'y Alicia Isabela nang runa ni ading ko a Kate. Advance happy birthday from Dexter Dulay. Tikabang kan Alquisa family dita Poblacion West, Nagbukal, Ilocos Sur, from Mary Joy Alquisa. Manantan family ti Bayumbong, Nueva Vizcaya. Ti Repulse Bay Ladies iti Hong Kong, Da Celeste kan Hamilin from Edith, Manantan.
Alvarez family, kastamat datatang kan manang ko iji Isabella from Grace Alvarez. Kadagiti friends ko dito'y Taiwan, da Ate May, Ate Lynn, ni Reza, Joy from Jen Pablo iti New Taipei, Taiwan. Happy birthday to my mother Vilma Parafina into January 29, ijay Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya from Love Leia Mendoza. Shout out pa kadagiti amin adumdumngag iti drama yo akas kanyak from Ariel Timbresa. Kadagiti kakadwak ditoy ada Dondon ni Arcajo Giwo, kastamat ni Richard Cantanying from Roda Galasinao. Shout out pa kani Dan Marts, kastamat tan ti family dato, kastamat ni Apong Kurosing kan family Galyema ti Subadi Sur from Cabagis dato. Kan ti pamilya Larocco di Tamabilaw Lipit, San Fabian, Pangasinan from Geraldine Larocco. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Eliza. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Eliza. Iti agdama kat addaak dito'y Hong Kong. May saak nga avid listener daytoy a drama, sipud kaubing ko. Kinapudno na, kasla kurangan ti aldaw ko iti panagriknak, idi saanan ang mga ganday ti a drama iti radyo. Iso analaos ti ragsak ko, idi nasarakak daytoy YouTube channel yo. Kaya't kumat nga ibinglay ti kapadasak nga imay nagtrabaho dito'y Hong Kong. Adda asawa ken duang anak ko anapanawak dita Pilipinas manang. Narigat la ti adda pa nagbiag mi. Iso nga impursigik ti maka-abroad nga uray makuna anakurangak iti adal ken talaga nga ignorante ak. Irugik ti agsalaysay idi kasangsangpet ko iti airport ditoy Hong Kong. Nagado kami nga dito airport dito Hong Kong. Anyat aramidak itan ngay. Kasano ang makapanak? Excuse me. Why, sir? For a moment. Oh. Okay. Done now. Normal temperature. Thank you. Ay, kunaklakit din no niya ti aramidan di gwardya. Kunaklakit din no si Taranak. Ngaminala na lagayam ti temperature ko. Kasano akitan ngay? Anya ti aramidak. Kasano aywan gayam. Diyan may sa cellphone nga imot ko. Insalpak ko ijay jisim nga intod da kanyak. Naka-phone book ijay ti numero nga awagak apaman ang makagtungak ditoy. Ditoy. Awagak ti cellphone number nga adda ditoy. Aday ta. Agriringan iti bangir alin niya. Hello? Nandito ako sa airport na. San ka? Train? Okay. Sakay ako ng train. Okay. Bye. Agluga na kano iti train. Asadagla kano dito airport di central apagluganan iti train. Makamuditan. Sa pula kun di central nga imbaga ti nakasaritak. Taadda ijay ti train apagluganak. Makapanervyos mat gayam dito
Agasam nga ita pinaglugan naklatan di kinasaritak iti cellphone iti tren. Sa anak mo't nagbayad. Basta adda kanyak ti tiket nga intad da kanyak sakpay naglugan nak. Makaamun to kanon nga agbayad. Apaman makagtengak iti istasyon ti tren nga imbaga na adum sa agak. Uray madanagan nak. Makaparagsak mo't lata. Damo pa nagsakay ko iti tren. Ay, kastoy gayam tirik na. Mayat si ka. Itala na padasak ti kastoy. Oh, mayat na talaga. Si putak niya pagdisagak. Ama ang tukot na mailabasak. Ay, narigaton. Kunamot niya nakasaritak iti cellphone. Nagsardan tulat ta kanon na ito'y nagluganak. Kalpasan na. Addan to kanon ijay nga agururay kanyak. Nalipatak na dyan baga na alugar apag diretswan mikat. Ijay ito kano asukunan na ti agbalin nga amok dito'y Hong Kong. Dahito iti umunang aldaw ko iti balay dagiti amok dito Hong Kong. Sapay la ko mata nasingpot da. Jaklakit di kaya ti maipada kadagiti daduma kakailyan adaksang gasat dito eh. Eliza! Ay ayaban nak ti amok a babae. Apay nga ta. Eliza! Yes madam. You come with us. You must know where my daughter's skating class. Ha? You must know where it is, so you can accompany her because I need to work. Madam? Do you understand me? You must go with us, so you will know where to accompany my daughter. Come! Yes, madam. Yes. Ay, sumurutak ka nung kadakwada. Kasta mo ti maawatak iti sinyas ti amok. Ay, sumurutak latan. Nagalistomutan amag na ti amok kan ti anak na. Si putak at naimbag na pagturungan da. Mga nudyak masiputan kat maiaw-awanak pa eh. Ay, dagididan. Simrak da iti da japasdak. Kartingak. Kasano ngay alukatak da iti ridaw. Awan mo ti pagigaman na. Ha? Ti amok. Isinsinyas na ti igam na akard. Uwan, adamot kas takad ko. Iso siguro ti aramatak. Tapno aglukat da iti sarming aridaw ti simrakan da apasdak. Talagaan na labas ti kinaignorantek manang Emmy. Nang runa kat damo laeng anapadas ko dagiti kakas di abanag, idi nakagtengak dito'y Hong Kong. Iso siguro amasansan akas lakaunget nak ti amok a babae kadagidi agundaway. Tatalagamot ngamin, ajak pay ammo ti aramideg. Malagip ko pa'y iti naminsan manen nga ingkuyog dak arimwar. Naglugan kami manen iti tren. Impagarup ko no amok iti aramideg, ngem saan pay laeng. Adda manen iti card nga inyawat da kanyak, nga isugayam ti aramatan, tapno aglukat ti ridaw ti tren.
Ngam gaputadyak amo nga aramaten, iso anakangegak manen iti amok. Ngam uray no kasta, awan anyaman na kanyak manang. Takas iti nakonakon, kayat ko ang makalungaw iti rigat ti pamilyak. Eliza, you wash the bed sheets, okay? Yes, madam. Labak amin. Don't worry. Good. Then finish all the chores, okay? Yes, ma'am. Okay, I go to work now. Do not forget about the kids. Yes, madam. Don't worry. Siya kunti bahala. The bed sheets are like this. Huh? Why, madam? What's the problem? Look, I don't like them. Why, madam? Because it's kuso-kuso? What? What did you say? Kuso-kuso, madam. Like this. Kusok-kusok man lang, tapno maawatan na. Like that, madam. Kasta ti kuso-kuso. Yes, it's not good to see. Why? You did not iron it? Ha? What, madam? Iron! Plansaak, madam. Okay. I will, madam. Don't worry. I will. Ala, apay ngagsangsangit ka nga ay. Anyat mapaspasamak ka. Ay, please stop. Ay, sumangpot to ni nanang mo. Amano agungot na masangputan na kang agsangsangit. Stop! Ay, nagrigat mo ton ti kastoy. Anyat mapaspasamak kan di ti aw-awer ko aya. Apay akan laat-latan nga agpagunggan nga agsangit. Ay na. What's happening here? Why is he crying? Madam. What did you do to him? Nothing, madam. Awan inararamid ko kan kwa na. Nothing. Oh, get out of here! Anay ko. Come on, my son. Come on. Anay ko. Oray lang nasulagnak ni madam. Gapoy di pa nang induron na itay tiropak. Anay ko. Madam, can I talk? What is it, Eliza? Madam, awan dakas ngay naramid ko iti anak yo. What? I did nothing to your son, madam. I don't know why he is crying, but you mad with me. So, I better go. Palubusan dak ko man. What do you mean, go? I want to break my contract, madam. What? Diyak amuno kasano. Teach me to break my contract. What? Don't smiles, madam. Seryoso ak. Ang mga noon niya pa'y ti mapasamak kanyak ditoy. Sandak ko makatawaan.
Kasla ka daw yan laangan iti amok ti bumugtak manang Emmy, ngam nasingpet met. Iti day di apa nang ibagak kenkwana, akayat kukuman agibusan ti kontratak, nas daawak idi katkatawaan nak. Kalpasan na, impalawag na ang makakatawa kano, gapo tamarigata nakket nga rod ang makisarita kadakwada iti puro nga Ingles. Ngamket di manang, inlawlawag na mo't kanyak, no apay ang nakaunget idinasangputan na nga agsangsangit ti anak na. Kinid daw na nga rod asa anak kano apumanaw kadakwada, takasapulan dak. Kat gapo ta sa anak mo't nga agrabyado kadakwada, nang runa no maipapan iti sweldo, nagtali na edak kadakwada, agingga nga ininot, anasursurok ti makicommunicate kadakwada, iso asim mayaaten ti amin. Kumusta ka dito, Alaysa? Ay, nasaya at matlakay. Awan ti rumbang apagtanagan nyo kanyak ditoy. Nasaya at mo't nakasta. Dagiti anak tay. Ayan da. Kaduay da ni Tatang. Rimorda. Sisya kita dito'y balay. Kagap-gapok mo di talon. Ah, kasta ka di. Kat, kumusta kayo mo't ngay? Nasaya at kami mo't, Alaysa. Ayun gayam, narugyanan na ma-renovate ti balay tayo, bakit? Anya, nangalaam nga iti bus-bus-busam. Bakit? Jack bus-bus-bus nagit ipatpatulod mo. Or-ornungag. Tatalaga kayat ko maurnos ti balay tayo. Tapno adamot pakakit kitami ti bannog mo dita abroad. Agyaman na, Nestor, lakay. Awanan yaman na. Jack lakayat ang masayang ti bannog kan sakripisyo mi ti kaadam dita. Iso adi ka madanagan, ta sigurado ka saan ang masayang ti matmat gadam. Are you sure you don't want to come with us in Japan, Alaysa? No, madam. I just stay. But you're alone here. It's okay, madam. I can manage. Okay, if that's what you want, we will be gone for 6 days for the vacation. Okay, madam. Take care. I really like you now. You're a past learner. At least I can now communicate with you easily. Thank you, madam. Just be careful on your vacation. I will miss you, madam. Nailabak aminan idikalman dagiti kurtina kan bedsheet dagiti amok. Dagito'y laangan na panawan da amurang ti ilabak ita. Kalpasan na, makarelax sakton. Ilasin ko dagiti di kulor kan dagiti puraw. Tapno din tuket Ha? Ni, anya dayto'y nakasobre dito'y? Ala, ay sus, nagado a Hong Kong dollars daytoy. Apay nga da dito ayan dagiti murang daytoy ngay. Ay, tinasayaat. Alaak iti ladawan daytoy a sobre a naglaon iti kwarta. Sakon to iyawag ka dagiti amok. Masapol a maamuan dati maipapan iti daytoy. Ay nalakay,
Saan laang anam na minsan nga da nakawara adakkel agatad analipatan dagiti amok. No atidog lang at ati imak, jakon insubsubli kadakwada. Dahita ti Timor Aramida na kaysa. Sana rin ba nga mapukaw ti panagtalagkan ka dagiti among? Wala kay, kun may sa, anyat amok ngay no subsubukon daklagayam. Dahita agad nga raw. Nga maawantirom ba nga pagdanagam, Nestor? Amo mo ta sa anak nagtatakaw. Alaysa, Iso ajak to agaramid iti banag apakadadaulan ti panagtalek da kanyak. saan la dahita bakit? Rumbang la ka na yun ako mararag kay ti Diyos. Kabayatan ti kaaddam dita, ha? Dayta ti jak maliwayan apulos lakay. Maliwaya kun ti mangan. Ngamjak to pulos maliwayan ti agkararag iti namarswa. Dayta ti agpayso lakay. Gaputa nagbalinan ana urnos ti komunikasyon ko kadagiti amok, nakarkaro pa'y asimaya at tilinangan mi. Katjak napupuutan asumag mamanugaya man atawan nga agpapaayak kadakwada. Ti may sapay ajak napuutan, kat ti ininot apan nakaiyaon ko iti pamilyak iti rigat. Taita manang Emmy, mamati ka man wenno saan, malaksid anak kaipatakder kami pa yan iti bukod mi abalay. Matultulungak pa iti dua nga inaudi a kakabsat ko. Banag a pagyamyamanan daunay kanyak. Medyo narigatan akman ididamo, gapu iti kinaignorante. Kan saan unay anasaya at ti komunikasyon ko kadagiti amok, ininot mo't asimaya at ti amin, gapu iti panagpursigik. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Alayza. Pagayam nga Alayza, agyamanakan ka. Kat kablaawan ka pagayam ko, tanabaligi ti kaaddam di ta Hong Kong. Iso a matultulungam ita ti pamilyam. Itultuloy mo ti kinaimbag mo. Tapno agtultuloy mo't latta ti isasangbay dagiti parabor ka, kan iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Nagla